adalah kelompok sekeq. Nah, kelompok tiang niki yaq ceritaan sebuah kisah saq sanget legenda leq gumi Sasak niki. Nah, judul niki yaitu Putri Mandalika. Leq jaman laeq, araq sebuah kerajaan saq tepimpin siq raje saq sanget adil dan bijaksane. Terus raje niki bedoe rakyat saq adem, ayem, tentrem. Nah, pade suatu jelo, raje niki kance sebiniqan ngelahiran dinde bebeaq saq sanget cantikin. Aran niki Putri Mandalika. Putri Mandalika beromboq beleq jari dedare saq santer isiqne enges. Sopan, geneh, kance saq paling penting tutur katene solah ojok selapuq dengan. Saking engesen Putri Mandalika, selapuq bebajangan, selapuq terune saq araq leq kerajaan leq gumi Sasak, pade beriuk piaq ngelamar Putri Mandalika, pade perebutan Putri Mandalika. Sebab santer lueq saq mele ngelamar Putri Mandalika, akhir Putri Mandalika bersemedi aden tao boyaq petunjuk eleq permasalahan nike. Akhir Putri Mandalika mempersiapkan selapuq pangeran dait terune saq araq leq gumi Sasak ini dateng eleq tanggal 20 bulan 10 eleq penanggalan Sasak. Eleq Pantai Seger, tanggal 20 bulan ke-10, Putri Mandalika dait selapuq dengan saq teundang bedait. Leq sopoq jelo, Putri Mandalika teserminan santer siq engesen, tetutup isiq kuacen saq tepiaq eleq sutre. Putri Mandalika bepidato. Putri Mandalika kayun serminan masyarakat Lombok jari masyarakat saq aman, damai, dait tentram. Putri Mandalika terimaq selapuq lamaran eleq pare pangeran dait pare terune. Selapuq dengan terus becat-becat tulung Putri Mandalika saq peteriq diriq nike. Laguq Putri Mandalika telang ndeq naraq tande-tande sekediq. Selung-selung sugul olet-olet saq bewarne-warni. Nah, olet-olet nike teparan aran nyale saq teparan jari jelmaan Putri Mandalika. Akhir, masyarakat Lombok sampe nani ngejarian tradisi bau nyale jari jelo Putri Mandalika saq tearaqan eleq bulan Februari jangke Maret. Sekian eleq kelompok tiang. Wassalam.